Number one means you're always on top. Your number one radio. Thengwe FM thikho yashu. Vho thetshelesa Thengwe FM thikho yashu. Thengwe FM thikho yashu. Tshilamba ri navho, Mulodi ri navho, Makonde ri navho. Thengwe FM thikho yashu. Hafha u dzhena kereke a zwi amba uri u vha mutendi. U vha hone u kerekeni nga swanda iṅwe na iṅwe a zwi tu amba tshikolokolo uri u mutendi. U nga vha u kono kombetshedzwa nga mavhaka uri u mutendi, zwi vhonala nga kutshilele kwao. Zwino kutshilele